ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайгий деш, тӀаккха шуьга весет до ас бакъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву-кх иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, бакъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Дала вовшийн пайденна хила долуш долу хӀума хьаха а деш, цунах пайда оьцуш тӀаьхьа некъ бечарах дойла вай. Дала ша реза воцучунна гена долуш букъ тухучарех дойла вай. لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла шахӀадат даличарна, вай бусулба нах берриге массарна билггал ша хӀокху дуьнен чохь шена хӀун оьшу, ша хӀокху дуьнен чу стенна кхоьллина ву, ша лело дезарг хӀун ду, шен Ӏалашо хӀун ю, ша лоьхуш дерг хӀун ду, ша мича кхача везаш ву, ша хьаьнга хьашто йолуш ву, ша хьанах ларвала везаш ву, иштта дерриге а хууш хила дезаш ду шахӀадат далийна волчун массарна. ХӀунда аьлча цо шахӀадат далошна цо тоьшалла деш ду, шена Ӏибадатан хьакъ волуш кхин Дела ма вац, АллахӀ воцург аьлла цо тоьшалла дичахьана, цунна тӀеэгаш декхарш ду. Оцу декхаршех а вайна массара само ян езаш, вай массарна билггал ваьш лийр дуй хууш ду. Массарна хаьа вайна ваьш а маца лийр ду доцу, вай къайлаха дуй хаьа вайна иза. Цхьаьллиг цхьана дена шен валар маца хир долуш ду ца хаьа. И къайлаха дуй хууш долушехь, массара хаьттича тӀедуьтуш долушехь вай иза, кхана дала там буй вай аьлча, ду, тховса дала там буй вай, ду аьлла, массара вай и тӀедуьтуш долушехь, и валар массара дӀатоьттуш ду вай хаза нехан санна чӀогӀа. Цуьнан кечам бар дац вай. Вай хӀокху дуьнен чохь хан-зама йоккхучу хенахь, вай мел лелош хила долуш долу хӀума, бисмиллахӀ, Делан дуьхьа, Делан цӀарца, Деле хьашто йолуш, Деле доьхуш, Деле кхойкхуш, Далла тӀе бохбуьллуш, и Дела воцург вайна цхьаьллиг цхьа дика боху бан хӀун доций хууш, и Делера массо а хӀума цуьнгара дуй хууш некъ беш хила дезаш ду вай. Вай коьрта Ӏалашо даима массарна лууш дерг Делаца йолуш йолу шен юкъаметтиг тая, цуьлла коьрта хӀума вай цхьаьллиг цхьана дена да дац. Массеран Ӏалашо и ю вай. Вай тахана кегийнаш кхиош заман чохь и кегийнаш вайна уггар чӀогӀа лууш дерг, да ша ледар валахь, шен доьзал шелла дика хила лууш хуьлуш ву. И шен доьзал ийман чохь хила лууш ву. И шен доьзал Далла везачарех хила лууш ву. Бакъ ду, Далла везара лай хила хала дац. Оцу лайно къахьегча, хала дац, хуьлуш хӀума ду иза. Муьлхха а лайга даккхалуш долу даржа ду иза, Далла веза валар. Муьлххачу лайне. Даккхалуш ца хилча, Дала вайна и билгал дийр дацара. Вайна иза кхочур бацара цу тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь, Дала боху аьлла, хьадисул къудси ду иза, Дала боху аьлла билгал дина вайна. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла, шен лайна зе дина хила волуш волу стагана, шен лайна новкъа хьовзам беш хила волчунна, шена дукха везаш волу шен лай, ай, Далла дукха везаш хила волуш волу лайна новкъа хьовзам беш, цуьнан и гатвеш, и холчу хӀоттош, я цуьнца харцо лелош, я цуьнца дов деш, и аьшвеш, муьлххачу агӀо шена дукха везаш хила волу шен лайца нийсо ца лелош хила волчун къонахчунна Дала ша тӀом кхайкхабо боху. Иза мел доккха хӀума ду иза. Хьан цхьана стаге цхьа хӀума Ӏоттаделлехь, вайна массарна а хаьа, нагахь санна и хьан хӀума Ӏоттаделла хила волуш волу стаге, цхьа а шеко а йоцуш, тӀехьа тӀехӀоттийна шорта, хьуна ницкъ бийр болуш цуьнан нах хилча, вай цхьаьллиг цхьа дов гена доьдуш дац вай. Ле дов ца доккху вай иштта царна. Шен дӀагӀур ду аьлла хилчинца бен ца доккху вай дов. Шен дӀагӀур ду аьлла хилчинца бен. ХӀокхахь Дала боху, шена дукха везаш хила волу шен лайца аша харцо лелаяхь, ша тӀом кхайкхабо шуна боху. Тахана хӀокху чохь цхьаьллиг цхьаъ вац вайх, Далла дукха везаш верг мила ву хууш, шел чӀогӀа. Къайлаха ду иза. Вайх муьлхха а, вайн уггар ледар ву моьттург вай массара а гӀоле хила йиш йолуш ву. Шуна массарна хьалха ваьлла хӀокху тӀаьхьа верг уггар вон хила йиш йолуш ву. И къайле ю, Делехь ду иза. Диканиг мила ву. Амма бакъду вай, вовшийн чӀогӀа кхоьруш хила дезаш ду вай. И хьуна хьалха верг, хьан хӀума Ӏоттаделла хила волуш волу стага Делаца гергарло хьаьлла чӀогӀа цуьнца хилар бахьана долуш, Дала хьайца чӀир эцарх чуьйруш хила везаш ву хьо. ХӀокху хьадисехьа вайна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалбеш шиъ некъ бу. Цхьаъ Дала шен дукха безаш болчаьрца, дов лелочаьрца тӀом кхайкхабо ша, ша цаьрца дов лелор ду боху, шолгӀаниг, и Далла дукха везаш хила волуш волу лай муха хир волуш ву. Мила, хӀун дан дезаш ду оцо ицу кепара хила? Шена Дала тӀаьхьа дӀахӀуттуш, дов тӀелоцуш, хӀун дан дезаш ду и стаго? ХӀокху меттехь кхидӀа билгалдо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла: «وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه». Дала боху, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лай, шена дукха дезаш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат шена герга вогӀур ма вац, ша цуьнан парз дина тӀедиллина долу хӀуманел а боху. Нагахь санна вайна и Деле боьдуш болу некъ безахь, Дала шена тӀе бохуш болуш болу некъ цкъа парз дӀахӀоттаде боху. Нагахь санна ша шуна тӀедиллина долу парз шу кхочушдеш доцуш, шега боьдуш болу некъ бихкина бу шуна. Вай ламаза тӀехь «اهدنا الصراط المستقيم», везан Дела, нийса новкъа тӀехь нисве ахь со бохуш, вай доьхуш хила болуш болу некъ, уггар хьалхарниг иза некъа тӀе довла, вай я парз дӀахӀотто дезаш ду. И парз кхочушдеш хила дезаш ду вай. Парз кхочушдеш заман чохь маца къобал дичахь кхачам буй цуьнан аьлча, бац дера. И парз кхочушдан дезаш ду-кх, лело дезаш ду-кх иза. Уггар хьалхарниг шахӀадат ду. Багахь шахӀадат далийчахь кхачам буй цуьнан, бац дера. А шахӀадато бохург дан дезаш ду-кх. Ламаз ахь дичахь тоьаш дуй, дац дера. И ламаз муха дан деза хьажа, нийса дан дезаш ду, шен-шен хенан чохь дан дезаш ду. Марха кхабаш тоьаш дуй, дац дера. Хьагвелча, мацвелча тоьаш дац. И мархи ял хьаоьцуш кхаба дезаш ду иза. Цуьнах ял хуьлуш. Закат далар, ахь сагӀанаш делча кхачам буй, бац дера. Хьан Дала долахь мел долуш долу хӀума дуста а дуьстина, цуьнах хьоьга ло бохуш дерг хьаэца. Ахь дӀадаллалц хьуна тӀера долуш дац, ца лохь бу хьан дерг тӀехь бехлуш ду. Оцу кепара и парзаш тахана массара а вай пхиъ парз охьа а диллина, и пхиъ парз цхьаьна хууш волчу стагегарахь хатта а хаьттина, хӀо пхенне парз тӀехь суна ца хиъча са долуш дерг хӀун ду, ас стен тӀехь само ян езаш ю, со стен тӀехь гӀопал ву, вац а, суна хаа дезаш дерг хӀун ду дийцахь суна аьлла, шахӀадат уггар атта а ца хеташ, и шахӀадат тӀе дӀаволавелла, хьажий цӀа вахана тӀекхаччалц и пхиъ парз Ӏийша а Ӏийшина, Ӏама а дина охьадилла дезаш ду, цуьнан хьокъехь шена хууш дерг хаийта. И парз хьо кхочушдеш валахь, тӀаккха Далла тӀе боьдуш болчу некъа тӀеваьлла хьо. Далла тӀе боьдуш болчу некъа хьо тӀеваьлча, кхидӀа и некъ беш хьо Далла тӀекхачар муха кхочур ву хьо, Далла хьо муха веза а лур ву, кхидӀа билгалдо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Шен лай суннаташ кхочушдеш шена герга вогӀучуьнгара соцуш ма вац, и суннат Ӏамалш тӀе сов волуш мел ву, шена веза валлалц боху. Ай, вай нийса новкъа тӀе дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, иза Далла вай деза дала, Жабраил-малик даийтина Дала Абу-Бакаре кхаъ баккхийтина-кх, Дала ша реза ву боху хьуна, хьо вуй Далла реза аьлла. Ойла йиш. Мел хазахетта Абу-Бакарна. Дала Жабраил-малик даийтина, салам делла, кхаъ баьхна Абу-Бакара. Дала ша хьуна реза ву боху, хьо вуй боху шена реза Дала аьлча. Мела доккха хӀума дуй, ойла йо. И Дела реза хилар шен лайшна хуьлуш ду, муха хуьлуш ду, хьадисехь билгалдеш ду. Хьо нийса новкъа тӀе а ваьлла, парз кхочушдеш, суннат Ӏамалш санна хьо сов вуьллуш, сов вуьллуш, и суннат Ӏамал еза а еш, и суннат Ӏамал Ӏама а еш, цу тӀехь къа а хьоьгуш, хьо и лела а деш, хьо дӀавоьдуш мел ву, хьо Далла герга воьдуш ву хьуна, иш ахь дукха лела мел йо, Далла хьо везало. Ахь иш кхачам болуш еш ю, яц. Хьо Далла веза велла, ца велла. Ахь иш дуккха леррина лела а йина, оцу дарже хьо кхаьчча а ца кхаьчча, муха хуур ду хьуна? КхидӀа билгалдо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хаар барам муха бу. «فإذا أحببته», боху Дала, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и лай шена веза велча, хӀо меттехь иза лайна тӀехь билгалонаш гучуюьйлуш ю. Хьанна веза, мила ву и везалуш волу Дела лайна, муха хила везаш ву иза? И парз кхочушдеш дан ма-деззара, суннаташ тӀехь сов и вала волавелча тӀехь, Далла веза валлалц и сов валахьа, «كنت سمعه الذي يسمع به». И цуьнан хеш долу хазар хуьлу ша, «وبصره الذي يبصر به», цуьнан гуш долу гар хуьлу ша, «ويده التي يبطش بها», цо кховдош долу куьг хуьлу ша, «ورجله التي يمشي بها», цо йоккхуш йолу гӀуч хуьлу ша, боху Дала. Ай, Дела реза волчуьнга бен цо ладугӀур дац, Дела реза волчуьнга бен и хьоьжур вац, Дела реза волчуьнга бен цо куьг кховдор дац, Дела реза волчуьнга бен цо некъ бийр бац. Ай, Дела реза волуш волу хӀума лелош, Дела реза воцуш волу хӀума охьадуьллуш хир ву и лай. Иштта хила волуш волчу лайно: «وإن سألني لأعطينه». Оцо шега дехча, цуьнан доӀан жоп ца луш Ӏийр вац ша, боху Дала. «وإن استعاذني لأعيذنه». Цо шен цхьана хӀуманех ларве аьлла шега кхайкхича, цуьнан орца ца волуша, и Ӏарса веш Ӏийр вац ша, боху. ХӀокху хьадисехьа вайна баста а баьстина, некъ охьабиллина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна вай Делаца гергарло дезаш делахь, нагахь санна и Дала вай деза вай лууш делахьа, вайна хьалхарниг хӀун ду, шозлагӀниг хӀун ду, юха цул тӀаьхьа билгалонаш ю-кх. ХутӀба дерзош юха а билгалдо вай, цкъа Далла тӀе боьдуш болчу некъа тӀе дӀахӀитта парзаш кхочушдан деза вай, Ӏама а дина, хуучунна царний чекхваьлла. ШозлагӀа, Пайхамар суннаташ мара а доьхкина, ша дукха хьолехь даима лелор долуш долу суннаташ хьалха а дохуш, даима ша лелор долу суннаташ муьлханаш ду, вижар гӀаттарца доьзна. Уьш даима хӀора ден дийша гӀовтту дезаш ма дай вай. Уьш цкъа а дицлур долуш суннаташ дац цкъа Ӏамийначул тӀаьхьа, ахь леладахь. Амма лела ца дахь дицлур ду. Хьо маьждиг чу дохуш ду вай. Хьо маьждиг чу вогӀуш деш доӀа ду. ХӀинца хӀокху чохь вай хаьттича массара ша-шега хаьттуш, маьждиг чу вогӀуш деш долу доӀа муха дара? Тховса ша дина а ца дина иза. Маьждиге хьан вогӀуш деш долу доӀа дара, и муха дара? Ша и тховса дина а ца дина, маьждиге вогӀучу хенахь. И суннаташ долуш ду уьш, делахь вай лела ца до-кх уьш, ледарло еш. Цхьадерш соьгара дуьсу, цхьадерш шуьгара дуьсу, вай вовшийн ледарло е, дуьтуш ду уьш. Амма ахь уьш даима лелош делахь, ахь цхьаъ Ӏамийначул тӀаьхьа, уьш хьуна цкъа а дицлур долуш дац. Цундела шена даима ша лелор долу суннаташ, маьждиг царний деш, вижарца дерг, гӀаттарца дерг, новкъавалларца дерг, еам яарца дерг, тобанна тӀеоьцуш, тобанца охьахиъначу хенахь дерг, уьш дерриге шена хӀора ден оьшуш дерш цкъа хьалха а Ӏамийна, и некъ бан волавеш, тӀаккха диснаш тӀе Ӏамадан атта хир ду цуьнан. И суннат Ӏамалш хьо еза а еш, ахь Ӏама а еш, хьо цу тӀехь некъ беш хилча бен, Далла хьо веза вала некъ бац. Далла хьо везалуш вац. ТӀаккха хӀун дан дезаш ду вай, кхин некъ вай ца хилча? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал ма дина вайна: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين», боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан ийман кхочуш дац хьуна, хьо иза даржехь вац хьуна, хьуна уггар дукха хьан дела, хьан ненела, массо а адамела дукха ша везаш хиллалц, боху Пайхамар. Бац вайна кхин бекъ. Уггар чӀогӀа веза везаш верг и ву вайна, уггар чӀогӀа хьехо везаш верг и ву вай, тахана мовлид бутт бу вай, мовлид Пайхамар хесто олу вай, Пайхамар хьакъехьа молуш оьшуьйту вай, амма бакъ ду, вайна баккъалле Пайхамар везар билгало ю-кх, Пайхамар лелийнарг леладар. Даимна муьлххачу хьолехь, тӀехӀоьттина долчу хьолехь, хӀора денна шена оьшуш хила долуш долу хӀуманехь, мел дукха ду уьш. Дагардан волавеш, цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь Ӏама а лур доцуш. Дала и Ӏамадан хьекъал, товфикъ доьналла лойла вайна. Ӏамийначул тӀаьхьа, иштта лела а деш, цу тӀехь некъ бан Дала хьекъал, товфикъ доьналла лойла вайна. И суннат деза а деш, Ӏама а дина, лела а деш, тӀейогӀуш йолуш тӀаьхьенна иштта дӀа а мочарех дойла вай Дала. والحمد لله رب العالمين. آمين.